Baik, kembali lagi bersama saya tentunya di channel Asikin Aja. Di depan kita kali ini sudah ada T6 Plus, ini yang versi terbaru ya, T6 Plus Upgrade Edition. Ini secara keseluruhan fiturnya tidak jauh berbeda dengan T6 Plus yang biasa. Dari segi desain juga hanya sedikit perbedaannya, yang membedakan mungkin hanya kualitas audionya saja yang sudah di-upgrade ya. Secara umum fiturnya masih sama, 40 watt, dia mampu berjalan 15 watt, waterproofnya juga sama, TWS juga 360 derajat tentunya, dan juga baterainya sendiri juga masih 6600. Oke, kita akan cek lebih dekat. Di sisi box bagian dalam ternyata masih ada menu kontrolnya ya, ini kita bisa lihat ini. Untuk volume up dan down kita tinggal rotasi kiri kanan saja, dan untuk play, pause kita hanya tekan sekali saja. Untuk reject call kita tahan 2 kali, dan untuk voice assistant kita bisa tekan 2 detik ya. Jadi ini fitur yang sangat lengkap. Di sisi sebelahnya ini masih ada keterangan lagi cara untuk Bluetooth pairingnya, dan juga di bagian bawah kita bisa lihat di sini ada 3 bass effect, jadi ada 3 mode equalizer sama seperti pendahulunya. Kita lihat ini kelengkapannya apa saja. Ini ada kartu garansi resmi dari Tronsmart Indonesia. Ada user manualnya, tidak perlu saya baca. Dan juga ini masih ada warranty cardnya ya. Ini mungkin versi dari luar negerinya. Dan ini adalah penjelasan tentang sound plusnya dari Tronsmart. Dan seperti biasa kita dapat 2 kabel, yang satu kabel AUX dan yang satunya lagi ini kabel charge yang tentunya sudah Type C. Kita beralih ke unitnya. Secara garis besar untuk ukuran masih sama seperti T6 Plus yang sebelumnya. Bentuknya pun tidak jauh berbeda ya. Cuman yang kali ini lebih aerodinamis atau lebih ergonomis karena ini bentuknya bulatnya benar-benar bulat, tidak seperti sebelumnya karena bagian sisi ininya masih mendukul ya, atau menonjol. Jadi secara desain saya lebih suka yang ini karena lebih enak digenggam, dan untuk beratnya juga masih kurang lebih sama. Kita lihat lebih dekat. Ini sisi konektivitasnya, kita akan coba buka. Agak keras memang. Nah, sudah terbuka. Ini sebenarnya plus minus ya. Untuk port yang tutupnya keras seperti ini, plusnya kita lebih kedap air, tapi minusnya ya agak susah untuk kita mulai ngecasnya bila sudah baterai lowbat. Ini ada port AUX, sebelah atasnya ada port USB, sebelahnya lagi port micro SD, dan ini port untuk ngecasnya yang sudah Type C. Ini ada tombol power, mode equalizer, previous dan nextnya ini ya, dan ini ada indikator equalizer, dan di bagian atas masih sama, dia berupa rotasi roda untuk volume, mengangkat telepon, dan juga voice assistant ya. Di bagian bawah masih tetap seperti biasa bass radiator, tapi yang saya rasakan di sini lebih kuat, lebih kencang ya dibanding T6 Plus yang kemarin. Ini terasa lebih kokoh. Dan di sisi ini masih seperti biasa, bahannya fabrik ya. Untuk drivernya sendiri dia ada di bagian atas ini, dan juga di sisi sebelahnya di bagian bawah sini. Jadi dia 360 derajat. Untuk secara desain jelas saya lebih suka yang Upgrade Edition ini, lebih enak digenggam dan juga menunya terlihat lebih keren. Tapi bagaimana dengan kualitas audionya? Kita akan cek, saya akan coba nyalakan. Notifikasinya masih sama ya. Nah, ini menyala biru. Ini menandakan siap untuk di-pairing. Oke, sudah terhubung. Saya akan coba nyalakan musik.
I made it right here in the booth. Yeah, I'm always pursued cause of what I pursue. That's greatness, yeah, I gotta make it, I got things to lose. Boy, when I get in my groove, we can't get me excellent Hoover, way too fireball. When this joint drop, better call the troops. And when you hear the drop, better raise the roof. Better raise the roof. You already know what happens when we link up. Let's go. Yeah, I got the juice. Yeah, I got the juice. We game cool, make them look like cool. Always play it cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing you. Oke, bisa dikatakan yang upgrade edition ini kualitas audionya memang lebih baik ya. Cuman yang agak saya sayangkan dari berbagai equalizernya ini tidak begitu signifikan ya. Justru saya lebih senang yang flat saja dibanding yang mode 3D ataupun yang deep bass. Tapi secara keseluruhan ini adalah Tronsmart dengan audio terbaik yang pernah kita review ya. Bang, kenapa kok bukan T6 Max yang lebih bagus? Sedangkan 60 watt dan juga bassnya lebih mantap. Memang, untuk bass bisa kita akui T6 Max itu lebih ngebass ya. Tapi secara detail dan juga vokalnya ya, antara mid dan high-nya itu saya rasa kurang. Jadi vokalnya terasa kayak kering gitu ya. Sedangkan yang upgrade ini, saya rasa ini lebih balance, lebih seimbang antara bass, treble, dan juga vokal ini. Dan banyak sekali perbincangan-perbincangan dari teman-teman sekalian untuk masalah Tronsmart ini adalah adanya noise ya. Memang yang kita dengar untuk di volume rendah, noise itu tetap ada. Tidak bisa dipungkiri, bahkan sekelas JBL pun saya sudah coba ya. Untuk volume rendah, noise juga ada tetap gitu. Memang noise-nya tidak sebesar Tronsmart, tapi tetap ada di JBL ini. Dan saya maklumi untuk Tronsmart ini wajar noise-nya sedikit lebih kerasa, karena memang harganya juga lebih murah. Tapi itu pun untuk di volume rendah saja. Hanya satu bar yang saya gunakan. Untuk volume yang agak-agak 30% ke atas itu sudah mulai tidak terasa. Dan menguntungkannya lagi itu tidak semua noise terdengar di semua lagu ya. Hanya di lagu-lagu tertentu saja. Jadi saya maklumi untuk masalah noise ini. Karena hampir di speaker yang saya dengar juga tidak hanya JBL. Tetap ada noise di volume rendah. Dan juga masalah bunyi tik-tik-tik di volume Tronsmart ini juga memang sedikit ada bunyi noise juga ya. Noise-nya seperti bunyi tik-tik-tik, bahkan seperti bunyi cing gitu. Tapi sebenarnya itu tidak terlalu masalah ya. Karena kalau sambil nyalakan lagu, jelas suara noise-nya ini tidak terasa sama sekali. Dan yang menariknya lagi, ini sudah ada fitur voice assistant, jadi kita bisa tahan 2 kali. Jam berapa saat ini? Waktu saat ini adalah pukul 14.37. Nah, jadi seperti itu ya contoh voice assist-nya. Oke, nggak lengkap rasanya bila kita tidak sandingkan dengan JBL ya. Di sini memang ukuran JBL Cas 4 lebih besar dan juga bobotnya lebih berat. Tapi tidak ada salahnya kita coba. Karena yang saya dengar Tronsmart ini suaranya mumpuni sekali. Oke, saya akan coba nyalakan JBL-nya dulu. Saya akan menyalakan dari yang Tronsmart dulu.
Ya, itu sedikit perbandingan audionya ya. Di sini saya tidak bisa menyimpulkan dulu. Memang secara keseluruhan sedikit lebih baik dari JBL, tapi bukan berarti Trosmart itu buruk. Karena dengan Trosmart yang harganya 2 kali lipat lebih murah, bahkan lebih murah lagi, ini kualitas audionya tidak bisa dianggap enteng. Nanti saya akan coba outdoor saja untuk kedua speaker ini. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Jangan lupa tinggalkan komentar, share bila video ini bermanfaat. Sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.